Blaze, Blaze, va, ¿qué haces? Ven aquí, ven aquí. ¿Tú también estás harto de que no venga? ¿De que no te haga caso? ¿De que no te preste atención? No es que no te quiera, simplemente es desconexión. Pero puedes conseguir esto. Blaze, aquí. No es que no te quiera, simplemente es que la perra no ha aprendido a conectar contigo cuando está por la calle. ¿Esto por qué ocurre? Primero, por falta de límites. Nuestro perro puede hacer lo que le da la gana. Segundo, nuestro perro sale a la calle y está pensando en todo menos con nosotros. Da igual si lleva correa que si no la lleva. El perro tiene que poder disfrutar del entorno mientras nos tiene en cuenta. Igual que cuando tú sales a tomarte una cerveza con un amigo, puedes estar pendiente de tomarte la cerveza, puedes estar pendiente de la persona que pasa y puedes mantener una conversación. El perro perfectamente te puede prestar a ti atención mientras está en un entorno del cual puede disfrutar. Así que, si quieres seguir aprendiendo a educar a tu perro, sígueme.